Tullinnguupparput atuagaq nangeqattaartoq Angerlamik Angerlasinamillu kinguaavinillu oqaluttuat. Atuagaq atuakkat aappaanni immikkoortoq siulleq, atuakkiortoq Otto Sandgreen, atuffassisuuvoq Karla Davidsen. Unnuk manna aallartissaaq Otto Sandgreenip atuakkiaa Angerlamik Angerlasinamillu kinguaavinillu oqaluttuat atuakkat aappaat. Otto Sandgreenip atuakkiani ima aallaqqaasersimavaa. Angerlap Angerlasinallu kinguaarpassuisa sunaaffa ataatsimut illoqarfissarsillutillu naapeqatigiittalernertik pingaartikkiartuinnarpaat. Pingaartitsiartornerminnullu ilaliuttumik maqaasiartuinnarput. Qatanngutimik ilaat nalulluinnarpaat uumanersut toqusimanersulluunniit, uumagunillu sumiinnersummitaava. Qassinimmi taama sumi arlaanni naapillutillu imaluunniit ilamik angerlarsimaffiinut oqarasuarlutik aperisarput. Taakkua qatanngutitta maqaassatta arlaannik tusagaqaraluanngilasi. Taakkuli peqanngitsortatik sumiinnerilu nalusatik maqaasigaluarlugit soorluli naammaginerugaat. Ukuusut angajullerneerlugit Nortu, angut Unatsiap ammut tullia, Mikki, arnaq Niviap ammut tullia, Ornavialu, arnaq Paneeqqap ammut tullia. Taakku inerinnerminni angajoqqaamillu Angerlap Angerlasinallu illuanni perorsagaaffigisaminnit avissaartiternermik kingorna tusarfiginngisaannakkatik maqaasigaluarpaat, takorusukkaluarpaat, katersoqatigiittarnerminnut ilaallaqqugaluarpaat, ajornaqaarli. Nalunngilaat namminneq qanoq iliorsinnaanatik nalaatsornikkut sumik pisoqanngippat. Maqaasisaannili ersarinneruvoq Aleqatsiaq. Taanna atuakkami siullermi eqqartorneqartoq qatanngutigiissuit taakku illoqarfeqatigiilersimallutik angajullersaminni Maleqqiami nulianilu Eqarimi naapisimaaqqaarneranni unnunnerusukkut isertoq. Qajaqamminillu annaassisimanerminik oqaluttuartoq. Aamma arnamut uilimmut qanoq iliorsimanerminik. Niviakkunnilu uia Jalimi uumagallarmat unnuisoq aqagukkullu angumerinngisaalluunniit. Taassuminnga maqaasinerminnut pissutigaat takullatsiaraluarnera mamakkaluaannaramikku, nalujunnaaramikku uumasoq. Sunaaffalu kingorna pisoqarumaartoq. Immikkullu maqaasigisaminnut ilaatippaat Anguteq. Tassa tusareeramikku maani takoqqissinnaajunnaarlugu toqusimammat. Miserratiginngilaallu pisimasup tamatuma sunnerluinnarsimagaatik. Angutip oqaluttuassartaa atuakkami siullermiippoq. Taavalu qulequtaq siulleq Paneeqqakkunni. Qatanngutigiissuinuku taakku naak tamakkinngikkaluarlutik nuannersumik pissuseqartut matuminnga. Imminnut illarniarfigisarput, eqqornerusumilluunniit qungujunniarfigisarput. Qanorissutsiminnik tikkuaaqartarlutik periarfissamik nalliuttoqartoq arajutsinngikkaagamikku, nalunngereerlugu ajuallaatissaassannaanngitsumik. Qatanngutigiit taakku sammineqarnersaasa Paneeraq ilagaat. Immikkut erseqqissumik pissuteqartitsinngikkaluarlutik, amerlanertigulli taamaaliorneqarnissamut nammineerluni periarfissiigaangat. Paneeraq qatanngutigiit akornanni issiatillugu takulertorneq ajornanngilaq ilaminit quniinnerusoq. Taamaassusia qatanngutigiit akornanni isertuunneqarneq ajorpoq. Piffissaalerssillugu qungujuutigisarpaat. Inuilli allat taakku qatanngutigiunerinik nalusut upperinngilluinnartarpaat aamma Paneeqqap taakkununnga qatanngutaanera. Paneeqqap uia Natsermik ateqarpoq. Angut oqaatigisaraalliaasiit allamik pissaqanngitsut aatsaat uigiumasinnaasaat. Taamatut kinaassusiliineq eqqortuunersoq eqqortuunnginnersorluunniit ataasiinnaap oqaatigilluarnerusinnaavaa, tassalu Paneeqqap. Oqaatigineqareersutut Paneeraq pinnersuunngilluinnarpoq. Isai imminnut avissaangangaatsiartuupput, imaluunniit kalaallit oqartarnerattut akuliaqqortuvoq. Asulu akuliaa aamma qatigaqanngingajalluni. Taamaakkamilu aamma qingarpiaa nammineq pukkitsuulluni. Kiinaa tamarmi manissumik isikkoqarpoq. Manissupajaaginnaq. Oqaaseq taanna aalajangiutitsiarsiuk kingusinnerusukkut atoqqinniarpara. Niaquata isikkuani malunnarnersaasut tassa siutai. Siutaasa qanorissusii. Kiinaanut iluserinnani mikisumut naleqqiullugit angisuujupput, asulu avalassaarluarsimasuugamik isiginiarnarlutik. Tamatuminnga pissuteqartumik nunaqqataasa ilaasa taasarpaat siuteroq, tusaappat tusaanngippalluunniit. Paneeqqap soqutiginngilluinnarpaa taamatut taaneqartarnini. Qanoq pissuseqarnerminut aalajangiisuutinngilaa. Qatanngutinimi ilisimatereersimavai nunaqqatimik taaguinerat piumasaminnik atoqqullugu nammineq ajuallannartuutinnginnamiuk. Qatanngutaasali aappaasalu atunngilaat. Paneeraannarmik taagorpaat. Soralussalli ilaasa siuteqqumik taasarpaat. Paneeraanera arlalinnik pakatsisitsisarsimavoq. Paneeraq Natserlu qatanngutinut nunaqqatinullu naleqqiullugit pissarissaannginnerusunik oqaatigineqartariaqarput naak ajorsartunik taaneqarsinnaanngikkaluarlutik. Inunnut qaqutigoortunut ilaapput pissarissaarnissamik soqutigisaqanngitsunut. Immaqa kukkunerugaluarpoq soqutigisaqanngitsunik taassallugit. Eqqornerugaluarmat ilungersuussinngitsunik oqaatigissallugit. Natseq Paneeqqap uia Nuussuarmiuunngilaq. Atuartut malugereerpaat tamakkiusarlutik nunaqqatiginngisaminnik aappaqartut. Immaqalu suli oqaatiginngilara qatanngutigiissuit taakku Angerlap Angerlasinallu kinguaavisa ilarsui sumi illoqarfeqarnerat. Tassalu Nuussuarmi. Natserli avanigooq avani avannarpasissumi immaqa Upernaviup eqqaani nunaqarfeqarsimavoq. Taajanna taamanngali piniartoqarfiummat soorunami piniartussatut perorsagaasimavoq piniartunngorsimallunilumi. Sunaaffali inuutsaruttorluni piniarnermullu pikkorisisumik oqaatigineqarsinnaaleraluarluni tassanngaannaasartumik soqutiginnikkunnaarsimavoq piniartarnini nakeriunnaarlugu, inuuneq utersigiunnaarlugu, ilungersuukkunnaavillugu. Atukkani avatangiisinilu tamaasa qitulleraarfigilerlugillusooq. Sunaagaluartoq tamaat naammagilersimavaa, pinialeqqaaramilu iluarinngisani tunniuffigiinnartalerlugit. Akerliusinnaanermik malunnartorsiffiujunnaarluni. Inuunermi allanngornerit malunnartut, soorlu Natsiup allanngorneratut ittut, pissutissarsiorneqartaannarput. Aamma natsiup taamaalernera pissutissaqartinneqarpoq. Arnaninngooq. Tamannalu ilumoorpoq. Tamarmik erseqqissumik nalujunnaarsimavaat. Piffimmi aalajangersimasumi natsiup nammineq oqaluttuarisimavaa. Kisianni taamatut erseqqitsigisumik ilisimaneqanngilaq qanoq ililluni natseq taavannga Upernaviup eqqaanit Nuussuarmut pisimasoq. Aappariit taakku soorunami nalunngilaat. Paneeqqalli qatanngutaasa ilisimaqqalaarpaat, Nuussuarmiullu allat apersuutigisimanngilaat natsiup qanga qanoq ilillunilu illoqarfimminnut pisimanera. Tassa uagut ineqorsaarnissamut qaaqqusinissamut tullinnguussimagaluarpugut. Paneeraq uiminut natsermut taama oqarmat ukiaavoq. Sila tujorminarujuppoq siallilertarluni miniinnalertarlunilu ilaannilu pujuinnaasanngortarluni. Tulleriinni marlunni naapisimaqatigiittarnerminni angajullernaannartik atorunnaatsiarneqarmat iluarisimagaluarpaat kingulliusussat ilaannut ilaajumallutik. Tamatuminngalu pissuteqarlutittaaq Nortu Mikkiiluunniit tikillaqqusimagaluarpaat. Nortu angajullerniit sisamaammat Unatsiakkunnut tullinnguussimagaluarmat, taamatullu Mikkii Niviakkunnut tulliulluni. Kisianni tassa taakkuninnga takkuttoqarsimanngilaq. Asulu aamma inissiarsuarni atsissorsiorsimanngeqalutik. Init quleriit pingajuanni najugaqartut. Pissanganerulli majuartarfiit soqutaajunnaarsippaat, ilaat anertikkaasaleraluarlutik. Taamaalineruvoq peqqissunnguaq. Katersoqatigiittarnertulli siullertut imaanngilaq aatsaat Paneeqqakkunnut isertut. Aatsaat imminnut iserfigineq ajorput. Ataatsikkoorlutilli aatsaat imminnut iserfigisalerput. Majuartut init tulliusut nalliinnarlugilli naamasaqalerput. Majuartillutik sakkortusiartuinnartitaminnik naamajuminartitaminnillu. Tassamiuna panikaasunnittoq ersareruttorami sunaanaartariaqanngitsumik. Natsikkut pissarissaarnissamik ilungersuussinngitsunik oqaatigineqaraluarlutik amigaateqaratilluunniit tujorminarujuttunik oqaatigineqarsinnaanngilluinnarput. Pequteqarluarput maavaartunik maavaanngitsunillu. Ilaat pisoqarpalukkaluartut annoraminertaallu nungullartitersimagaluartut. Tamassa isaasut, isaasut. Tamakkiusalerunnarsullu nipi ilisarilluagaat tutsiuppoq, nukarlersaasup Ivalup nipaa. Nipi nalinginnaalluinnaraluarluni erseqqissoq. Tusarlugulu siutit ilisarisartagaat tutsiuppoq. Majuartullu marloorpalummata nalunngilaat angutiviaata imaluunniit taquaata ilagigaa. Tuttuminngooq Atillip. Aanaamasarli alianaallunilu eqqaanassusia, eqqaasitsissusia. Suli isernaniluunniit oqaasii siulliupput. Iserlunilu: Soorlu Angerlakkunni, soorlu Angerlasinakkunni. Taamaalillunilu isersimareersut tupaallassimallutik nilliumillutilluunniit massiallattut malugisimallugit pilerpoq: Angajullersatta nalussavaat tusaamaannassavalluunniit, uagulli nukarliusugut angumerilluarparput anaanarput Angerlasina panikaaliortartoq issusuukullannik qapulikkaninngooq. Taamaaliortarnera kikkuulluta angumerinerparput. Angutip angumeraa, Aleqatsiap qanorinnerpa? Akunnattoorluni nipangitsiarpoq. Nangillunili: Qanormi illit Qaarneq? Qaarneq ilimasoreersimanerluni aatsaannguummalli eqqarsarpalulersimavoq, taamaatsiarlunilu ileqimisartuinnarluni. Aa, taamatummi eqqaamaniaraluarpunga, kisianni taamaagunanngilaq. Isumaliorpunga maanna tipisiama naamajuminarluinnartup sorlukka salloqittarai, eqqaasaqalersittuusaarlunga aamma taamani taamaattutorsimaninnik. Taamaagunarpoq. Uanga aallareernikkut aatsaat anaanarput Angerlasina panikaaliortalersimagunarpoq. Suli ileqimisaartorluni oqaatsini naavai. Qularnanngilarmi tassa uanga maani isersimasuni kisima angumersisuusimavunga anaanatta Angerlasinap ataatarput Angerla panikaaliukkaangagu. Uanga aamma eqqaamanialerpara anguterlu Aleqatsiarlu ilaasartut. Uffami taamaappoq. Aamma taakku peqataasarput. Soorlu anaanatta saniani pituutallit. Ilami mamarsartilluaraangamitigut tassa puiorneq ajorpara. Ivalu oqarputit ataatarput Angerla anaanatta panikaaliuttaraa, tassa tamakkutortalersimagami. Aap, ataatarput una utoqqalilluni assut kigulluttunngortoq. Oqartarpoq qangaligooruku kitseqarfigisalerlugit assut annerisalersimagai naalliunnarpallaaqqimmatalu marlussuit peersittarsimallugit. Taamaalluni aseruuttuulersimavoq ikkimminik, tassalu nalujunnaareerparsi kiisa naggataatigut kigutaarutivissoq. Taamaalimmannuna anaanatta panikaaliuttaleraa. Oqartarunarpoq immaqagooruna inuunermini quartuumasimanermik kigutini maluginngisaminik tunngaviisigut aserortikkiartorusaarsimallugit. Quartortarneranik eqqaasaqarnarujoq. Peqqissunnguartaat pilerpoq. Qassinimmita takusarnarpoq anaanarput iganiartoq ikaanit quimilluunniit eqqusseriarluni quartulersoq. Illigiummerluginngooq. Soorunami ilaannikkut nuliami qalataanik neriumanerluunniit ajorpoq. Quartorluni qaarsillareertarami. Aasakkullu maqaasissanani. Sumit tamaannga quartortarnerminnik eqqaamasaminnik tusarsimasaminnilluunniit oqarpallattaraat ilaanni illariarnertalimmik. Ilaatigummi qanga qimussimik ungasissumut angalasarallaratta atorfilinnut qimussersaallutalu piniariarlutaluunniit quartuloornartarallarmat. Aasiilli aamma tamassa. Asuuna Natseq pilersoq. Nalunanngitsumik oqaatsini ilaqqinniassagai Paneeqqap nipaa tutsiuppoq. Tassa panikaat qalakkaluarput kisiannigooqu mamarsaqqutissat taamaattumik panertualuututseqqaassagaluarpugut. Natseq, taakku piariikkagut saqqummeriarlugit. Oqarfigisaa aalaniangaarami nuliami oqaatsini naanngikkaaluunniit aammami nalunagu nalunassannginnami qanoq oqaaseqarniartoq nikuippoq anillunilu. Tusarnaarnianngikkaluarlugu nalunarani tummeqqatigut aterpaluttoq. Taamak muloraannarpoq. Sunaaffami pisassarsiorsimagami. Eqqutileriallaramigit tuttut qilalukkallu nikkui. Tunnunik qilalukkallu orsuanik illussartallit. Tamassa nilliumisaraat inorsaarneqarniariaramillu erngerlutik upallutik. Nerissaasi, Panikaat kinguleraartugassagut kissarsuutip iluani kialaartumiipput. Mattuppakka, qimaassanngillat, Paneeraq inoorsaarlunilu pilerpoq. Tamassalu pisarnermissut nerrisilerput ajorissaanngilluinnarlutik piumasullu piumasaminnik iggisartarniarlutik. Sunik assigiinngitsunik oqalualaapputtaaq illartarlutik, tupigutsattarlutik, uumigusuummerpallattarlutillu. Angajoqqaatta Angerlap Angerlasinallu illuanni ineriartorsimaninnit oqaluttuassaqanngilanga. Immikkut ittumik allanartumik pisimasulersaarutissaqanngilanga. Allaalaartumik ataasinnguamik eqqaamasaqaraluarpunga, Nortumulli tunngasumik. Taamaattumik pisimasut taanna qimaannarallarpara. Paneeraq, Niviap nipaa ilisarnarluinnaqaaq. Qiviariallaraat qungussutaarluni Paneeqqamut isigisoq. Qungussutaarneralu akineqarpoq. Paneeraq aamma qungujussimavoq, ima nassuiarneqartariaqartumik. Nammineq angajoqqaamini Angerlakkunni peroriartorsimanini pisimasoqannginneraramiuk allanalaartumik oqaluttuassartaqannginneraramiuk ilumuunngilaq. Pisimasoqarpoq. Soorunami. Ilaat ersarinnerusunik ilaallu ersarlunnerusunik. Ersarinnerit ilaat eqqaamalluaraluarpai oqaluttuassaqqigalugillu. Piaaralunili imminiiginnarniarsimagaluarpai. Aammalumi misiliiniarunarluni immineeriniarnermini iluarineqaannassanerluni. Sunaaffali isumaqataaffigineqanngilaq. Niviallu atini taallugu qungujummani erngerluinnarluni tunniutiinnarpoq paasisaqarlunilu. Taamaattumillu akillugu qungujulluni. Ataguaasiit imminnut sammerulaaleriaraanni nalunaaquttap tikkuutai kaaffarississasut. Nerilunniaritsi, pisimasoq ataaseq oqaluttuarissavara Niviap eqqaasillunga pisussaatittutut immanga. Angajoqqaatta Paneeqqamik atseraminnga siumut ilisimasimanngilaat. Qitornaqartugummi tamatta tamanna nalunngilarput. Inerikkuma, qanorikkumaartunga. Tassa meeraagaluarlunga mikisuunngilanga. Immaqalu tamatuma kinguneranik periaaseqarpunga mikisumik annikitsumilluunniit taaneqarsinnaanngitsunik. Ilaanni peqqissimissutigisartakkannik. Timimalu angissusianut naleqquttunik nukeqarsimaniarnerama aamma taakku suliassanut iluaqutigisaqaakka. Kisianni aamma peqqissimissutissarput. Niviarlu tamakku arlaannik eqqarsaateqarunarpoq eqqaasitsiniarluni atikkut taagaminga qungujullunilu. Niviaq paneeraarlunilu qungujuummerami allanngorsimanngitsutut ippoq. Suli qungujuummersimavoq. Pilerporlu: Tamakku arlaannik eqqarsaateqanngilanga. Ataaserliuna isumagigaluariga. Taamanimaa niuertorutsip. Nalunanngitsumik Paneeqqap suna tamaat eqqaavaa, tamussersimanerminilu oqariarsinnaanani assamminik usserpaa nipangiinnaqqullugu. Pilerporlu: Eqqissillusi nerigitsi najorsarlusilu. Uangattaaq taamaaliorniarpunga, qangami taama mamarsartigigama. Qujanaq nikaginngikkisi. Pisiniarfittuumaannartuugatta sassaalliutigut naammagissavasi. Arlaanni nipitunngitsumik illalaarpaloriarluni oqartoqarpoq: Sunaaffa Unatsiaq. Qaa, Paneeraq, pissanganermit erinitsalivippugut, taamanernitsamik oqaluttuuteqqaarallartigut. Niuertorutsinngooq, qaa qanorooq. Aap, Taamani niuertoruserivarput mitermik taasagaat, sumiorpiaagaluarnerporligooq, quiassuarumatunermik ajornarluinnartoq. Isikkunnik pissuteqarsimanerluni assut samminiartarpaanga. Uangalumi tunniutiinnarneq ajorpunga. Ajornanngeriaraangat. Kisianniuna akillugu. Taamaalluni aasiit taamanikkununa juulli qanilliartulersumi eqqaamalluaruttorakku. Taarsivorli aasiit ajornaqaaq. Asulu qilak assut nuiagami. Taamanilu sila makkuninnga innaallagissatortuninngooq qullilersorneqanngikkallarmat. Massami qaammaqquteqanngitsoq sungiusimagaluarlutigu. Anaanatta Angerlasinap 5 öre tunniuteriarlugu qaqorsaammik aqitsumik pisiniaqquaanga. Pisiniarfipput pisiassaateqanngikkaluaqisoq iserlugu alutornartaannarmat pilerisullunga taakunga aallarpunga. Sunaaffa niuertoruserput ulloqeqqata siornatigut imminnut kaffisoriartorsimagunarluni anilluni pisiniarfimmukalersoq aamma naammattoorlugu. Tamatigut illuat saneqquttaratsigu. Illuat tikilerlugulu takullugulu anisoq ilimatsaamipiluinnarpunga. Sunaaffami. Takoriarlungalu ilisarisimallunga taaka unippoq utaqqilerlungalu. Tassami uninngammat tunginnullu sammilluni utaqqigunarmanga. Tuaviusukaalerlunga saneqqukkiartulerpara ilimasupilulaaraluarlunga sumilli allamik eqqasaateqarnanga. Saneqqupparami. Taamak sumik pisoqaraluanngilaq. Tuaviusukaaginnarama tunummullu qiviassananga isumaqalerpungaluunniit ikunga ungasillilaarlugu allamulluunniit sangusimassanersoq. Taamani qerarpalunnanngimmat aammami kamiinnarnik atoratta tummarpalunnik tusarsaasoqajueqaaq. Isikkat aputaajarniarlugit tukkarpaluttoqanngikkaangat. Asulu aasiit inuutunngeqaluni. Kiisa pisiniarfipput tikilluinnarpara ataasinnguamilluunniit inussinanga. Tassani toqqissisimalluinnalerpunga pisunneralu kigaallaamisillugu. Kingumut qiviassannginnermut siutikkullu malunnartorsinngilluinnarama kisianni uanga soriallarmat qanga oqartarnerattuut tassanngaannarluni unikkut illuttoruullunga tigorpallappaanga. Aamma oqarpallattumik tusaraluarpunga. Qanorli oqarnera paasinagu. Tupallungalu qiiammerujussuarlungalu talinnik silaannarmut siloriarlungalu qipiluariarama sunaaffamiuna taamanngali nukeqarlualersimallunga. Tassalu talerpinnik sumik maavaallattumik eqqugaqarpallallunga annerpallallunilu pileriarpara tassaana niuertoruserput orlullunilu anniaannalersoq. Allapaanngilaa isini kisiat. Qipiluariarlunga misigisimanngisannik qimariaatigisimariarakku pisseriarlunga aallaraluarlungalu nipi alla arnap nipaa tusarlugulu unippunga. Sunaaffaana aamma nuliata malikkaatigut ikanerpasinnerulaaginnarluni. Unillunga kingumut qiviarluarlunga uiniuna tikikkaa. Taamaalillungalu qamanngarujuk annilaajummerpunga nalujunnaartuusaarakku immannguunngitsumik pinnillunga. Uniinnaraluarlunga tikisilerpakka. Niuertorutsip alla nipigerpalunngilaa: Isinnguara, isinnguara, immaqa paneerarsuup qaarpaa. Tassalu uanga sioraammernermik asseerullunga. Tikisileraluarlugillu uneqqiinnarpunga qanoriliornissamik nalulerama. Aajuna nuliata uini ikiorlugu nikuitinniaraa isigigaluarlugit. Aatsaat oqarfigimmanga: Paneeraq ajunngilaq pisiniarfiliaruit pisiniarfiliaannarit, isaatigut anaasimagunarpat, angerlaateriarlugu takussavara. Paneeraq nipangitsiarpoq, iluatsillugulu Niviaq pilerpoq: Eqqaamalluarigaanni aamma uanga taamani isiginnaartuugama, taamaattumiguna eqqaasikkiga. Pisiniarfiliarnialermat ilaginiarlugu oqareerlunga nateq sanigara inilerigalu animmat sanigara ineriarlugu maliinnangajallugu anivunga arpatsiaruma angulertussagakku. Takoriarakkilli niuertorutsip qanoriliuseqarniarpalugilluni tunuani tikiseraa oqilajunnaarlunga isiginnaaginnalersimavakka, tassalumi qanoq pisoqarnera takulluarlugu. Tusarnaareerparput atuagaq nangeqattaartoq Angerlamik Angerlasinamillu kinguaavinillu oqaluttuat. Atuakkat aappaanni immikkoortoq siulleq, atuakkiortuuvoq Otto Sandgreen, atuffassisuulluni Karla Davidsen,